Tuiruonga mi iemani zat hringna a lo san a. Chu a san suokna chungthua chun Tuolbung khuohaiin a khaw mi anga an ngai leiin hi hi, Thangsuo puonhai le thilpek tlawmte hung nei an tum a. Chuleiin, indon ding thil pakhat a la um a. Lawnga an tlakna po kha chu zo lo ni ta leiin, kha kha ni lo pakhat, kha ni thoa ni, lung boa Pu Masihai a ṭhangpuina kha, ieng ang taka a ṭhangpui am a ni, sakahai puma inthoka an intawl lunga an intet tlak a va san dan tak kha, tuhin a santu pa ngei Pu Lalhmasuok phone call-in, ei zuk inbiekpui tum a ni hi. A um a hi Tuolbung val upahai le HYA haiin ama hun bikin, a thilthaw hi a ṭha em leiin, kan lawmpui em leiin, puon Thangsuo puonhai ama inhlan kan tum a hi fe khawm kan nia. Chu tuhin, aman khalai chungthu kha ti ruol ruolin interview hai khawm lo thaw a lo ni ta. Chu chu ni lo thil pakhat, sur laia pum intet dar an um a, chu chu, kha ngaman hun lai vel bawka ni kha, tiin an hril leiin, i nang inthokin thil chieng hriet ei nuom leiin ei hung dawn che a na. Kha, puma tla am a ni, khawlai hmun am a ni, lungbawm am a ni ti hai kha i mi hril pek thei ding aw. Hril pek thei chu ding a ni ne. Aw, an naw an le, chuong a ni an le, an ni kha, ieng anga tla am a ni, hriet dana chu, saka tiin, kan lo hriet a, puma accident tawk hai kha. Kha hai kha, ieng anga am a ni tak. Surbung kungpuia intet ta inlet khup an ni a maw? A inlet khupna khan a mihriem po kha a vun tlak vong a, pakhat kha a dang ngai kha puma an kai a. Pakhat kha lungpui, sur lai hung lai khan intang lungpui chung khan a um ang. Taka chun lawngin va fein ka va lak a ni. Lawm a um. An naw le khalai huna khan, thawmhnaw puma am a ni, lawnga am a ni, intet dar a um an ti a. Kha kha ieng anga am a ni, an thawmhnaw hai kha, i va rut pek am a ni, ieng anga am a ni khalai kha, ei zuk hriet chieng rak naw lei khan, i hung hril fie thei dim. Thawmhnaw. Aw, bur le bel. Thawmhnaw hai kha, a hrep ber nei nu lei khan, liri la khan a pen a inlang lo khan maw. A kha, tui sunga a fen ngai kha, ka va pak la, sung hlat lai kha, bur le bel, bel kha pathum, ka va lak dawk a chun, bel sin pakhat le, zakuo hai da. A le kha, khawlai khuo am a na khai kha. Taithu. Taithu hai thaw ni maw. Aw, thawmhnaw, aw, thawmhnaw in hmang a na. Tuta, tui hrat laia an pum, an let a lunga, intang sur lai lunga mi, kha taka i va san. Taithu mi bawk. A ṭha, lawm a um, fel deuin, i hung hril a, khalai hun chau kha ni kha, ei zuk indon nuom. Hma tieng pang khat ei zo ta maw. Hi lai nanga aiin, hi i thlalak hi kan umpui le ka thung thei ta si naw a. Chu mi lo hre pek la tuin, val upa Teran thokin aman, puon inhlanna chu a hung nei ding che ni aw. Aw, ni raw se. Hun hang hmang zo pei te hi, unaupa Lalhmasuok chanchin hai hang ti ta, ropui hang ti tak zet a. Bikin eini Tuolbung khawtlang ta ding chun ei sawr ṭhangkai em em a, tui tieng panga khawm ni sien la, Tuolbung khuoa um lai khan, nunghak tlangval hai ei poimaw le ei ṭulna hi tui tla ei khawm ei um zeu zeu ve hlak a, chuong hun hai khawm chu ni sien la, tui tieng panga hai hnam puon, Thangsuo puon kan hang ti a chu Thangsuo puon tak a lo ni naw, Hmar puon a nih a, hnam puon. Chu val upa, nunghak le tlangvalhai aiin kan hung hlan ding che a. Chu khela chun kan thei ang tawk, kan nei ang tawk, pawisa sum cheng 1000, i pawimawna i lo hmang dingin kan hung hlan sa bawk che an ti chu kan hung ni sien la ṭha ang ti. Le, tuta ei ti ang khan hi unaupa Lalhmusuok Tipaimukh ti ni sien la khawm, Tuolbung khaw sunga iemani chen hai lo umin, vawisun hin Tipaimukh-a cheng mek sien la khawm, Tuolbung khawtlanga lo ropui le ṭha lem hai khawm hung thaw nuom a chu. Ei lawmzie le ei chawimawina inentirna dingin puon, hnam puon hi kan hang inhlan che ni sien la, chu khela hi pawisa kan thaw thei ang tawk, Tuolbung nunghak le tlangval hmingin val upa chairman-in i kuta kan hung pek dawk che ni raw se, hung kan hei ni raw se. Ei tlangval Lalhmusuok, i thil thaw kan hmu hin ropui le rapthlak kan ti a. Chu lai zinga chun tlawmngaina Hmar tlangval hieng anga ei hang nei hi lawm che a. Chuleiin chun hi HYA Tuolbung Branch hmingin Thangsuo puon kan hang inhlan che ni raw se. Aw, kha kha, ko kha, vawizan zan a sawt ta bawk le. Hun hang hmang sawt inla, titi tlang inla ti ei nuom hle a chu. Kha kha, thilpek chu nang um naw khawma, nang aiin hi laiin hmu thei nang um zing bawk a, phone-a inthawkin lo um ei zuk ti a. Kha tieng pang kha iem nangin hril nuom dam i lo nei a le, hung hril ve la, chu chu i hung hril zo tieng chu, vawizan hin ei hung suktawpna tieng pang ding a ni chu. Chule nangin hril nuom a nei hai chu hung hril ve rawh le. Tuolbung ka dawl ang khawm, HYA haiin ngainatna, mi lungsietna zarin, puon hai, Thangsuo puon hai,